kusum lay amadi kombi reina lay satam lakpa pulay yaipan sa chonglakpa matam numit na kalen gidamakta sem sarakpa mahusha lairembi imagi pizon honglakpa matam kum amamapang pharakpada ipa ipu na pangthoklamba Cheiraoba ngasi kayada mapung phana pangthokliba mipung khuding na saruk yaduna Manipur gi mafam khuding da Cheiraoba gi mathel charaba matung lakadaba chahida awangba pandam thamnaba awangba chingbu kanari naha ahal kayana krik krik inari lambi shorokshin haurakpham amadi shakchu manaba khanongpok Asia gi leibak singa manana chatliba maitai gi Cheiraobana lakadaba chahida Manipur gi jati khuding makta awangba chaokhatpa maikaida pubiduna henna masak thokpa iramdam ama oihallasanu